Online sa hotline. Las 8:20 Action Radio Philippine Standard Time sa aton nga linya si Cap McCoy, Sir Anthony Havilosa. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Murden. Hello, may aga. Salamat gid sa time Cap, subong nga aga. Cap, una-una ang imo sining name na implikar sa tong ginpatay nga isa ka mekaniko from Bacolod City. Any reaction regarding sini Cap? Anong imo sining mahambal nga tutong name mo nga Cap McCoy gid sa placard? Although nga hindi pa ta sigurado kung ikaw gibla na tumod sa to, pero wala naman guro ibang nga Cap McCoy sikat na sa mahimamaylan Cap, no? Oo, wala naman ako. Yes, Cap. Anong reaction mo sa to, Cap? Una, pagkabati nga may Cap McCoy sa placard. Doon naman na tibot sa to. Doon wala ko man nakilala ng tao. Kaya napanulat na nila nga mga tao na laniboy tapang. Doon wala man natin ako. Na ako nakilala, nagkadlaw kami. Boy So, si Tapang. tibot ko rin din. Kaya kilala ko na nagkabago ko, umigo ko. Pero wala mo natin kakadlaw. Si Boy Tapang, hindi mo gid kilala. Ining si Bibot Morillo, Cap, ya? Kilala mo Kilala na. ko na, umigo ko na. Pero wala mo natin kakadlaw sa akon. Aha. Anong Nagkabago inyong... na. Ano ang relationship nyo gid nga duha ni Sir Bibot? Ang closeness? Amiguhay gid Amiguhay tama. kami alin sa una. Yung kita mo man kami. May ara kamo ka, like for example mga business abi nga kunayvan kamo sa business nga mga kun ano nga negosyo dira. Kilalahay lang gid. Amiguhay. Pero salamat na sa kami. Aha. Ayo abi si Cap McCoy may makaliso-liso gamay. Cap basi pwede kaliso-liso gamay Cap. Medyo hina ang imo signal. Dali gid lang kay ma-transfer kita bi sa piyak nga side abi. Pasensya gid Cap ha. Action Hotline. Kanugon sang tingog ni Cap nga naga-explikar sa iya sini nga bahin nga kadamo subong sa taga Himamaylan nga naga-monitor sa iya dira sa may Quinto distrito mga ka-action. Action Hotline. Oo, damo gid nga pamangkot siya daw amo maning papili congressman ni ko tatlo na da sila mo. Tatlo na da sila mo si Attorney Dino Yulo kag si Madam Arroyo. Cap, balik sa imo pasensya gid medyo hina kay na signal ta Cap. Hello Cap. Hello. Okay, ara na. Suliton ta Cap, si Boy Tapang hindi mo kilala. Okay, nayaw. Sige. Si Boy Tapang Cap hindi mo kilala. Away kay way man ang buitapang way man nag-exist nga ngalan niya. Gani man. Si Bibot Morillo, amo lang gining nakilala mo gid as a friend or amigo, abi, anong? Amigo ko pero sa una pa na. Nagabulo bisita man siya sa imo da, Cap, amo na, bi? At talagsa. Sago siya. Kay na nakapamang... Ano lang ito. Kay na nakapamang... Okay na nakapamangkot ko sa imo kuno no sahi nga pag-amiguhay kay may ara, amiguhay sa negosyo, amiguhay sa politika, amiguhay because So nakilala lang yan sa una daw may kumigo lang yan. why man any transactions Cap no kamo nga duha? Away kay way man na sa negosyo kag ako wala man ko ga negosyo kay mga bata ko nga negosyo nga. Okay. So, yeah. Ining So, si patawa. Sir Leve Ortega ya ang ginpatay nga mekaniko mo na di gani sa barangay Stefania Bacolod Cap. Anong maihibalo ka ni kung sino ni siya Cap? Hindi ya. Lagi ko nakabalo din o na gani. Natingala ko na gani nga. Pero lagi nabuhay na nga. Lagi ko nakabalo na sa kung sino na gani. Diyan manong kay damo gambal mekaniko na dito sa sa Bacolod si Ortega. Diri sa may barangay Stefania na siya ga obra-obra mga salakyan. Mekaniko na sa. Mekaniko. Duway ko nakabalo hindi ko naklala. Sa balo ko ano gani. Pagkahibalo namon nga mekaniko kan interview namon ang bata ya mo, ang bata ya mismo. Okay. Nga amo sina abi So magluwas kay Boy Tapang kag kay Kwan sa kay Ortega nga ginpatay si Morillo ginamang. Tikap ano ni man? Ano paglantaw mo sining pag-implikar kag nagapati ka Cap nga ikaw gini si Cap McCoy ang ginaputumod nila? Sigurado kay may nag-info sa akon nga mga policeman. Dire may witness ko no sila. Nga ang nagsugo isa ka contractor kag nagpatay sina ko na siya isa ka pulis. Nga iya ni Arroyo mga tao ang lapit gid ni Arroyo nga contractor. Muna kami si Arroyo naman sa pulis ko wait kuman ko na kay Cindy.
Mhm. Kasi pulis na lang na siguro yung mga gibistigar day. Meaning ang Kapwa nila pulis ang nagpatay mo. meaning kap nakamuno Mga sila sa ila, imo. hambal. Nakamuno sila sa imo nga may suspect na sila, namo sina. Oo. Ang kamunog sila kay tika klaro halin ko no pag pick up sina may nakakita. Mhm. Pagdason gin butang-butang. Basta illegal lang pag pick up. Dason gin but muna daw illegal kuno daw wala mga papilis nga so illegal gid kuno mumanambal nila. Pero may matumod na amo na gani nga ang pulis taniya protect na sang life and property. Mhm. Di ang ilaya kuba ang alam sang pulis eh. Kay sindikato gali sila. Mhm. Ang criminal gali sila ginahiran sang isa na ka kontraktor gali. Ang kontraktor nagawak na permi may lig na sa sindikato magawak. Mhm. Dasun mamutang-mutang sang hindi amo. Mhm. Kung ako yung may masakit, mga muyot lang ko sa Diyos. Mhm. Bulig sa tao. Hindi magsakon sa kwarta. Mhm. Iti, may Diyos ang kalibutan. Mhm. Kung mulig ka guro, hindi mo namdala kwarta mo sa piyak kitang buhay ah. Mhm. Sunoy man siya nakulbaan mamong ilabot sa tao nga patawhay kag kung nang iyabi karon pamilya malitan man na hindi guro lang ka pamilya yan na Ate, may may mga damo gapangita kay mo kun kaya Mhm. Okay. lang gawin ni tayo mga pamilya ka man grupo kay may nagilabot lang mga tawalin sa una na labtan yan po na may tawagin nga muna guro. I see. So, meaning ikaw nagapati ka kap nga ng ining paggamit sa ngalan mo kahimuan sang inkwentro mo dira sa politika subong da mo sina. Oo. Mhm. Kaya ang info pa gani na sa akon. Ngayaboy nila sa balay ko na Mm. ang patay galing kay way hindi la kuno kasulod kay Aha. way flexit. Mhm. Muna na sa highway lang kuno ginaboy. Uy, grabe no. Nga gusto na himuon sa imo ni Kap siguro ba si Basko Dagan malang ko as congressman. gani man ba si Basko Kung na gida po galing subong? diretso, primero, ipared ko nila. Butang-butangan naman tani. Uy. Subong amo naman na. Mhm. Siling nila, ina ko. Kay Aha. big time ang kontra ko. Sige pa sila yung mob sa hindi amo. Dasan, nga ano mo yung sabuhi sa tao para sa politika. Mhm. Nga, way sila naloy sa kabuhi sa tao. Yung saron sa politika. Mhm. Kada mo sa sangwe nga maperde ko. Mhm. Sana ako lang ilagin ang boss kagin riding in tandem. Mhm. Kay Sogman sila. Mhm. Okay. So anyways, na mention mo hindi mo gin man kilala ining ginpatay pero may ara ka kap gin palambot nga mensahe sining biktima sa pamilya so far. Sa ano? Sa pamilya sining biktima abi nga kung pamatian kong statement mo daw na butang lang ni siya nga collateral damage mo sa pag-inkwentro Oo. na sa imo. Mhm. Amo gani. Mhm. Anong mensahe mo sa pamilya sining ginpatay kap? Mhm. At sige nakasubo ko sa ilay nga pinsarab lang kung may bata man na sa kung asawa natin. Nakasubo kong dangtan sa ilay damay eh. Mhm. Kasi kag wala ko nang balong mga konflikto nila. Mhm. So, ginaboy diya diresgisan kalayo. Mhm. So sining Mga sindikato nga pulis Mhm. So sining nga So, hitabo. identified na sila nga team. Mhm. Wow. Kasi po kung gana, 100,000 eh. Uy. So, bala na sa tanan eh. Mhm. Dahil hindi ako mamit lang sila nga lang eh. Aha. Ara, pala na ang pulis. Mhm. Puno ko ng pisa ng ilada PD. Tutukan ang PD sa Chipin Pida. Mhm. May pumilik man. Related man na seleksyon. Mhm. May NBI man. Rias. Napulkom. Mhm. Bala sa sila. Mhm. Pero Okay. kinangala nga pulis palinon kay nausaro ang pagkapulis sa Misogya kasi hindi mayo nga gawi. Mhm. Damo pa na sila patyon kay sila nang kapamatay tapos pakulot pangutod ulo. Uy. Burti. Mhm. Sinabi sigara na. Mhm. Hindi lang palinon pulis, preso na, imunti na. Mhm. Butang sa due process. Aha.
So sa sining nga So, hitabo, kung talawigo na, kaya tukod sila grupo nga kamatamat kusog. uy. Pinance ng isa na, kinahan, bistigaran, di lang ang pulis. Mhm. Ang principal suspect. Aha. Sa ini nga Kaya hitabo, pa nataas sila, galing hindi ko mahambal. aha. Sige, i-avoid. Amigo ko. Uy, i-avoid. Why man ko kabalo kung sa laon na sila na. Mhm. Okay. So initanan may relasyon gid lang sa politika ni Kap. Initanan. Politika, guro eh. Politika lang gid. Aha. Kay sadtong way ka pa nagpapili Politika, kongres. mamatay ka. Sadtong way ka pa nagpapili congressman Kap do linong kamanda do ay man. Mhm. At isang, why pa sa politika, taway ko, why man ko yung, taway lang yan. Okay. So Kita mo man kung may gawa, pero wala man damo eh. mhm. So sa sining nga hitabo subong Kap nga na-implikar ang imong nga name, hindi bala mahambal naton dalan nga inang na-intimidate, sort of intimidation ini on your part Kap mo. So anong plano? May anong plano sa ni Kap? Mhm. Ang ako niya, ipabalian ko na lang sila ya, kasi kadlagan ko politika, kagway ko na sa balaw, hindi man ko balo ko na umop ko, kaya hindi ko naklala ganing. Mhm. Napatay kay karon sa pakon ko na yan, tapos lang ang eleksyon. Aha. So, Gusto na. Mhm. mapiktuan ng paglagan ko eh. Mhm. Muna Okay. ganing nga, bis hindi ko kapo nagwa na lang ko kay ako ko ng index nila. Mhm. Nagwa ko. Kung gusto nila, why man ko bodyguard, Mhm. nagwa man ko. Sukat tayo lang eh. Mhm. Bao. Puro mo lang isiso, kapit lawan ko po, kunara ko sa story at Mhm. hindi ko nila mapawag. Aha. Sige. Ang Diyos yan sila bala. At least this morning na sanagan ini ang implications sang name mo. Pero Kap, may gusto ka ipalabot sa imo sining mga kasumpong dira ang nagapapili kongresista. Ang aton man lang diri nga hindi na madugangan pang ining pagwigitay sa mga patay nga mga tawo Kap. Go ahead Kap. Kay gamonitor maybe mga supporters nila sa Matinion Kap. Mhm. At yung sako niya, kung lagan, hindi blabakod sila, luya ko kuno. Nga pag yan pa sa muna, Mhm. blabakod sila, luya ko. Mhm. Para labuton pa nila muna, kasi ngay anong kabuhi ng tao. Mhm. So, para lang sa muna, mahal ang kabuhi ng tao. Mhm. Hindi na pwede ang mamatay ka tao sa politika. Mhm. Naglagan ko gani kay mapin sa pumuluyo. Nga bisan pinatsanay, hindi na papel sa congressman. Basta mapin lang ko, bahala na kung ano ng tabo. Mhm. Iliway ka sa bisan pintok. Aha. Ilala ko din sa tao sa amon. Mhm. Wala, hindi ko legalista, hindi ko sindikato. Mhm. Normal lang ko yung tao di. Aha. Sige. Kabay pa, no? Ang imo gusto ipalabot sa mga botante dira sa Quinto Distrito Kap, basi hadlok na sila bala magbuto pila ka adlaw kun amo sining. Go ahead Kap. Mhm. Ating, paano, hindi ito magkadlock yan, mga pumulo sa Quinto Distrito. Kaya basta ka po sa gusto, hindugan nyo lang, kaya pala po yung pahugay, amugin na, pero take ko na mo sa dito, nga mahadlock ka mo. Hindi ka patikto, kaya rin po. Sa pinanta mo tanan. Aha. Sige. With that, Kap McCoy, Sir Anthony Habilosa, salamat sa mga time. Kagahalong kita tanan. God bless sa imo, Kap. Salamat, gid. Sige, thank you. Thank you, good sir.